Goodemorjen, jieda eena. Ekj heet jieda eenen hoatlich welkom fa dee, waut hia sent disen Morjen. Wie haben fa ons Tekst no 1. Petri 3, Varsch 13 un wieda gonen. Wäa kaun junt Schoden aundoonen, wan jie iewarich sent to doonen, waut rajcht es? Un wan jie uk om Jerajchtichkjeits haulwen wudden lieden motten, jie sent jesäajent, fercht junt nich. Jie sent jesäajent, fercht junt nich fa äa Dreiwen un lot junt nich enjsten. Oba heilicht Gott, däm Harn, en june Hoaten. Siet emma met eene Auntwuat reed fa dee, dee een Grunt fodren fa dee Hopninj, dee jie haben. Bloos doot daut leeftolich un respakjtvoll. Hoolt jun Jewessen rein, dan motten dee sikj schlieslich schämen, dee doawäajen äwa junt Schlajchtet räden, daut jie Christen sent. Wiels daut es bäta, wan jie doawäajen lieden motten, wan jie Goodet jedonen haben, wan Gott daut soo well, aus wan jie lieden motten, wiels jie Schlajchtet doonen. Wiels Christus storf uk eemol fa aul ons Sinda, de Jerajchta fa de Onjerajchte, daut hee ons met Gott toopbrinjen kunn. Sien Kjarpa wort dootjemoakt, oba sien Jeist läft wieda. Un en dän Jeist jinkj hee uk un prädicht de Jeista em Jefenkjnis, dee dan nich horchen wullen, aus Gott noch met an Jeduld haud, aus Noah daut Schepp bud. Doa wieren oba mau een poa, doa wieren oba mau een poa, daut es acht Menschen, dee derch daut Wota jerat worden. Doarom wia daut to seenen, waut Deepen fa ons bedieden sull. Daut es nich, daut ons doaderch dän Drakj vom Kjarpa jewoschen woat, oba daut wie Gott no een goodet Jewessen froagen. Wiels Jesus Christus vom Doot oppjestonen un en Himmel nenjefoaren es un siene Plauz bie Gott to rajchte Haunt jenomen haft, un Enjel un doa bie noch eemol läsen. Un en Himmel nenjefoaren es un siene Plauz bie Gott to rajchte Haunt jenomen haft, un Enjel un Autoritäten un Jewaulten unjadon sent. Wie woaren noch aunfangen met een Jebäd. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die, wie danken die. Wie danken die fa daut du emma bie ons best. Wie danken die fa daut du doa best met dien Jeist. Un Har, ekj bäd, muchst du hia derch mie räden, muchst du mie daut aunjäwen, daut ekj bloos mucht daut räden, waut du west han. Har, muchst du daut nich toloten, daut ekj irjentwaut wudd orrajcht väabrinjen, daut ekj wudd eene faulsche Lia brinjen, muchst du mie bewoaren von daut. Har, ekj bäd uk fa dee, waut dien Wuat soo veleajen doonen, waut die soo vespotten doonen. Muchst du daut aula to nuscht moaken. Muchst du an wiesen, wäa du best. Un waut fa eene Macht du hast. Har, ekj bäd uk fa jieda een hia. Muchst du en jieda een sennen met dien Jeist. Muchst du ons aula opne Hoaten jäwen, daut wie dien Wuat bloos soo muchten oppnämen, aus du daut west. Un Har, ekj bäd uk fa dee Gruppen rom ons, muchst du doa met dien Jeist schaufen. daut doa emma mea Menschen kjennen en diene Jemeent nenkomen, wiels du auleen best de Jemeent. Muchst du bloos emma mea Menschen doa nenn brinjen. Herr, daut bäd wie en dienen Nomen. Amen. Wan wie en ons Tekst, de 13. Varsch, kjikjen doonen, wäa kaun junt Schoden aundoonen, wan jie iewrich sent to doonen, waut rajcht es? Wan hia noch irjentwäa opp dise Welt es, waut ons veleicht kjarpalich kaun Dinja aundoonen. Oba daut es nich om to vejlikjen, waut Gott dän Mensch kaun aundoonen. Wiels hee kaun dän Mensch en de Hal schmieten, oba wan de Menschen hia aundre Schlajchtet aundoonen, doamet kjenn wie bloos seenen, daut wie daut lieren, waut de Bibel sajen deit, wan wie lieden motten, wan see ons vespotten doonen wäajen Gott. Doaderch es daut bloos to seenen, daut see kjennen daut nich lieden, de Woarheit. See sent emma jäajenaun. Soo aus jieda Mensch es, soo lang aus Gott dee nich jerat haft, dee sent jäajenaun un fientlich jäajen Gott. Un wiels Gott wiet auf es von an, dan wellen see proowen, siene Kjinja hia schlajchte Dinja auntodoonen. Oba doano, wan wie en Christus sent, dan kjennen see ons nich waut Schlajchtet aundoonen. Wan see ons Fleesch hia veleicht waut aundoonen kjennen, oba onsen Jeist kjennen see nuscht aundoonen. Un wan jie uk om Jerajchtichkjeit haulwen wudden lieden motten, jie sent jesäajent. Soo, wan wie noch motten lieden wäajen de Jerajchtichkjeit, oba doano Gott säajent ons en daut. Wie sent nich auleen. Hee es met ons. Hee es met siene Kjinja. Hee haft daut vesproaken, hee woat dee niemols nich auleen loten. Un wie haben hia noch goanich opp ons väl Dinja brukt beläwen. Jo, sure, de Menschen sent jäajen ons, oba wie haben noch nich brukt Schoden lieden wäajen ons Gloowen. Wie sent noch nich soo vesocht worden aus väle Sestren un Breeda rom de Welt, waut doa haben soogoa äa Läwen must oppjäwen. Wan wie doa nu kjikjen, dan mott wie bloos sajen, wie haben noch nuscht jeläden. Wie sent hia soo jesäajent en dise Städ, wua wie hia sent, en dise Omjäwent. Menschen räden schlajcht äwa ons, oba aunjedonen haben see ons noch nuscht. Forcht junt nich fa äa Dreiwen un lot junt nich enjsten. Wan wie en Christus sent, wan Christus en ons es, dan bruck wie ons nich forchten, wan see ons uk väl Dinja wudden vespräakjen. Wiels hee es en ons, hee bewoat ons. Daut, waut doa waut talen deit, daut kjennen see en de West nich aundoonen. Oba Jakobus 1 Varsch 2: Miene Breeda, nämt daut met Freiden aun, wan jie opp veschiedne Wäaj jeprooft un vesocht woaren. Soo daut sajcht hee, wie sellen daut met Freiden aunnämen, wan ons et noch vesocht woat opp veschiedne Wäaj. Wiels daut meent bloos soo väl, wie sent wadajebuaren, wie haben daut niee Läwen. Wäajen, woo woaren see de Menschen waut aundoonen, waut dän Soton siene Kjinja noch sent? Dee haben jo aula dänselwjen Gloowen. Dee woaren see nuscht waut aundoonen. Doawäajen, jrod soo aus ekj aul säd, doawäajen see Gott nuscht kjennen aundoonen, doawäajen wellen see siene Kjinja hia proowen schlajcht to behaundlen. Oba Gott woat sikj doamet weeten. Hee woat dee bestrofen. Dee woat daut nich onbestroft loten. Doaderch daut jie em Gloowen en dee Doaderch daut jie em Gloowen en de Vesieekjunk bestonen bliewen, lia jie jeduldich sennen. Daut derw jie weeten. Soo wan ons nien Nerves nich vesocht woat, dan woa wie nich lieren jeduldich sennen, oba nu jrods wan daut daut noch soogoa een Jeschenkj es von Gott. Doawäajen jrods lia wie jeduldich sennen. Un doamet kom wie emma noda no am. En de Werkjlichkjeit, daut es een grootet Väarajcht, wan ons noch waut vesocht. Daut es een Väarajcht fa ons. Wiels wie weeten daut dan. Wie sent en de Woarheit. Daut stemt, waut de Bibel von ons sajcht. Un de Bibel sajcht daut uk soo kloa. Siene Kjinja woaren hia nich bloos derch Heljedach gonen. Soo some Gruppen dan no Kjoakjen doonen. Menschen sellen hia äwa krank sennen. Gott well je doch, daut dee bloos emma eene scheene Tiet haben, ooda rikj sennen. Daut sent Läajes von Soton. Daut es waut et es. Wiels hee sajcht uk gaunz kloa, siene Kjinja kjennen opp Vesieekjunk räakjnen. An woat vesocht woaren. An woat vespott woaren. Jesus es derch daut jegonen, woo wudd wie aus Menschen dan jleewen, wie brucken daut nich doonen. Reema 5 Varsch 1: Wiels wie derch dän Gloowen jerajcht jeworden sent, hab wie Fräd met Gott, derch onsen Harn Jesus Christus. Soo, en Gott hab wie Fräd. Wan daut hia en dise Welt uk soo onfrädlich toojeit, oba en Gott, wan wie en Gott sent, doa hab wie Fräd. Un doa kjenn wie uk opp räakjnen, daut wie en am woaren emma Fräd haben. Derch dän ons de Wajch opjinkj no de Jnod, en dee wie stonen. Derch Jesus Christus es ons de Wajch opjegonen. Hee jeef sien Läwen fa ons, daut wie kunnen derch am jerat woaren. Daut hee ons wudd derch sien Bloot, ooda met sien Bloot wauschen un de Brut reed moaken. Wan dee ieescht woat reed sennen, dan woat hee see komen no Hus holen. Dan woat hee dee komen holen fa de Kjast. Un jieda eena, waut doa daut niee Läwen haft, dee woat opp de Kjast sennen. Derch dän ons de Wajch opjinkj no de Jnod, en dee wie stonen, un wie freien ons en de Hopninj, Gott siene Harlichkjeit to seenen. Soo, wan wie daut niee Läwen haben, Gott ons jerat haft, dan kjenn wie ons freien. Un ekj jleew uk, wie wudden aula sajen, wie freien ons aul fa daut to seenen, waut hee doa reed haft fa ons. Wan hee ons ieescht woat no Hus holen. Oba nich bloos daut. Wie sent hia uk froo, wan wie lieden motten. Wiels wie weeten, daut wie derch Lieden lieren, jeduldich un staunthauft to sennen. Soo aus ekj aul säd, daut, wan wie never lieden woaren wäajen onsen Gloowen, ooda wäa mau nich lieden brukt wäajen sienen Gloowen, dan mott ekj froagen: Hast du dän oprajchten Gloowen? Hast du daut niee Läwen jekjräajen, waut Gott jäwen kaun? Ooda es daut bloos een selfstjemoakta Gloowen, waut see sikj selfst jerat, waut doa met aule aundre Menschen stemmen deit? Dan kaun et mäajlich sennen, daut et bloos een selfstjemoakta es. Wiels de Bibel haft ons vesproaken, daut wie woaren derch Lieden gonen, doa kjenn wie opp räakjnen. Un wie sent uk froo, wan wie derch daut gonen motten, wiels wie weeten, daut daut kjemt von Gott, ooda hee reinicht ons derch daut, hee brinjt ons noda no sikj, daut wie emma dolla oppkjikjen no am, daut wie am emma dolla woaren ieren derch daut. Matäus 5 Varsch 10: Seelich sent dee, dee em Jerajchtichkjeits wellen vefolcht woaren, wiels daut Himmelrikj es äa. Seelich sent dee, dee wäajen de Jerajchtichkjeit, dee wäajen Christus vefolcht woaren, wiels daut Himmelrikj es äa. Daut es ons vesproaken. Daut es, jieda Mensch, waut daut niee Läwen haft, es vesproaken. Hia trigj no onsen Tekst hia, de 15. Varsch: Oba heilicht Gott däm Harn en jun Hoat. Lot mie de 14. noch, de latste Poat noch eemol doa to läsen. Forcht junt nich fa äa Dreiwen un lot junt nich enjsten, oba heilicht Gott däm Harn en jun Hoat. Wie sellen doa noch froo sennen, wie sellen Gott heilichen en ons Hoat, wan see ons dreiwen doonen. Wie sellen froo sennen. Siet emma met eene Auntwuat reed fa dee, dee em Grunt fodren, fa dee Hopninj, dee jie haben. Bloos doot daut leeftolich un respakjtvoll. Wie sellen emma reed sennen met eene Auntwuat. Wan see ons oppfodren doonen fa de Woarheit, ooda fa daut, waut wie haben. Wie sellen daut proowen kjennen, daut es rajcht, jo, daut stemt met de Bibel. Un doawäajen rot see, wie emma reed sennen met eene Auntwuat. Wie sellen reed sennen met Gott sien Wuat, dee daut to wiesen, kjikj mol, dit es waut de Bibel sajen deit. Daut saul nich bloos ut ons selfst komen, oba daut sell wie met sien Wuat doa doonen. Un wie sellen daut leeftolich doonen un respakjtvoll. Doa jedocht aun, välmols wan de Menschen von Gott sien Wuat räden deit, von de Woarheit, dee woaren dan välmols soo doll. Un dee vespotten een soogoa derch daut. Waut sell ekj aul sajen, daut Gott woat an strofen. Hee woat sikj daut nich loten. Hee woat daut nich loten, daut see am woaren vespotten. Waut see am sien Wuat woaren vespotten, de Woarheit. Un de Schreft sajcht ons uk, wan wie nich wellen horchen, dan sell wie ons Stoff von de Schoo schedren un von dee bloos gonen. Wie haben onse Oabeit dan jedonen, waut Gott von ons velangt haft. Wie haben de Menschen daut Evangelium jebrocht. Un emst waut Gott sikj met dee weeten. Wan see nich horchen wellen, daut es sowieso nich opp to ons, aus see no ons horchen ooda nich. Wiels daut es een Dinkj, waut Gott en Mensch mott werkjen, en jiedrem een. Daut kjenn wie nich. Wie kjennen daut Evangelium metdeelen, oba emst waut Gott sikj doamet weeten. Oba een es dan välmols soo, wäajen waut kjenn jie daut nich vestonen, daut sajcht hia soo kloa. Oba daut es jlikj daut Dinkj, wan see noch blint sent. Wan see daut nich hieren kjennen, wan see de Woarheit nich hieren kjennen. Doawäajen jrods kjennen see daut nich vestonen. Wiels see sent noch met de Blintheit jeschlonen. Un daut es jlikj een Trubbel, waut wie aus Menschen noch vondoag dän Dach haben. Wie denkjen välmols, ooda bäta jesajcht, wie vejäten veleicht met to schwinden doavon, daut Gott daut deit. Daut es nich onse Oabeit. Wan wie de Menschen daut Evangelium brinjen, soo aus de Bibel daut sajen deit, dan ha wie onse Oabeit jedonen. 2. Timotäus 2,24, hee saul sienen Jäajna leeftolich trajchtwiesen kjennen. Wie sellen daut ut Leew doonen. Un met Gott sien Wuat, soo aus ekj aul säd, doa. Veleicht, ekj waut hee hia sajcht, veleicht schenkjt Gott an daut, daut see omkjieren un daut see de Woarheit kjanen lieren. Ekj hab hia, daut es een Dinkj waut Gott deit. Daut es nich waut de Mensch ut sikj selfst deit, ooda waut wie kjennen Mensch aunräden. Daut es something waut Gott mott doonen. Un wan Gott, soo lang aus een Gott de Mensch daut nich schenkjen deit, woat hee daut nich vestonen kjennen. Woat hee sien Wuat nich vestonen kjennen, de Woarheit nich vestonen kjennen. Väle Menschen, dee jleewen, see haben de Woarheit, but wan see uk väle Dinja von de Bibel räden, but daut stemt dan noch nich met de Woarheit. Daut stemt nich, waut de Bibel sajen deit. Wiels doa es noch soo väl, waut de Mensch mott selfst doonen. Gott haft veleicht nich gaunz jenuach Krauft jehaut, ooda see haben noch daut must entscheiden. Oba hia sajcht et gaunz kloa, veleicht schenkjt Gott an daut, daut see omkjieren. Daut es een Dinkj, waut Gott deit. Un waut doonen Menschen doamet, wan see Gott nich de volle Macht jäwen? See veleajen Gott dan. Daut es, waut een Mensch deit. 26. Varsch. Daut see doaderch to Besennunk komen, daut see däm beesen Fient ut de Schlenj komen. Un dee hee an helt, dee to doonen, waut hee velangt. Daut es mol, wan Gott dän Mensch daut schenkjen deit, wan de Mensch daut niee Läwen kjricht, ooda daut een Mensch Metleet kjricht von Gott, daut hee kaun dän beesen Fient ut de Schlenj rutkomen. Daut es een Dinkj, waut Gott deit. Daut es nich een Dinkj, waut een Mensch kaun doonen. Wiels wie weeten, daut jieda eena, waut nich daut niee Läwen haft, de Soton es äa Voda. Un see doonen uk daut, waut dee well haben. Even soone Kjoakjen von dän ieeschten Dach, waut dee sajen, see prädjen daut Evangelium. Ooda see brinjen de biblische Lia, ooda de rajchte Lia, soo see daut wudden sajen. Daut es krakjt, waut de Soton jratste Jefaulen aun haft. Daut de Menschen de Bibel brucken, waut dee vedreien daut Wuat soo schrakjlich sea, daut es aul von wiet auf to hieren, daut daut soo faulsch es. Un daut es krakjt een Dinkj, waut dän Soton sea interessieren deit, wan see de Menschen kjennen opp äare Sied kjrieen un gaunz em Diestren hoolen. Hia trigj no onsen Tekst, de 16. Varsch. Hoolt jun Jewessen rein, dan motten dee sikj schlieslich schämen, dee doawäajen äwa junt Schlajchtet räden, daut jie Christen sent. Met waut kjenn wie ons Jewessen rein hoolen? Daut es krakjt, wan wie daut leeftolich doonen, wan wie daut respektvoll doonen, wan wie daut ut Gott sien Wuat doonen, de Menschen daut väahoolen. Doamet kjenn wie ons Jewessen rein hoolen. Wiels wie haben dan daut jedonen, waut Gott von siene Kjinja velangt haft, de Menschen daut Evangelium metjedeelt. Un dan kjenn wie nich aundasch sajen aus, wie haben een reinet Jewessen, een frieet Jewessen, wiels wie haben de Woarheit ver dän Dach jebrocht. Wie haben nich de Menschen bloos ver Uaren jerät. Soo aus doa noch välmols woat jesajcht, well, Gott leeft die, soo aus du best. Gott leeft dän Sinda, soo aus dee es. Waut noch eene Lia, waut dolla vefierisch es aus daut? Soon Sinda, soon Mensch aus daut, well, wan Gott mie anyways leeft, soo aus ekj sie, dan well ekj dan noch een Dinkj changen. Ekj läw maklich en miene Sind, mie jeit daut scheen, doa wua ekj ben läwen doo, dan well ekj dan noch kjlien bät changen, een kjlien bät loosloten von daut. De Prädja sajcht je, Gott leeft die, soo aus du best. No, daut deit nich. Jieda eena, waut en dee Sind stoaft, jieda eena, waut nich daut niee Läwen haft, woo sea leeft Gott dän? Well, hee woat en de Hal nenschmieten. Un daut näakjste Poat hia, dan motten dee sikj schlieslich schämen, dee doawäajen äwa junt Schlajchtet räden, daut jie Christen sent. Wan wie daut leeftolich doonen un wan wie daut met een reinet un frieet Jewessen doonen, wan wie daut soo doonen, aus de Bibel ons daut, aus ons daut en de Bibel väajeschräwen es, dan woaren de Menschen sikj aunfangen to schämen. Dee woaren aunfangen rauf to kjikjen. Wiels see woaren daut motten seenen, wan Gott dee daut weens schenkjen woat, daut see oajch sent. Matäus 22:37, hee säd to am: Du saust dän Harn, dienen Gott, met dien gaunzet Hoat goot sennen un met diene gaunze Seel un met aul diene Jedanken. Dan hab wie een reinet Jewessen, wan wie daut woaren doonen. Wan wie Gott woaren goot sennen met aules, waut wie haben. Dit es daut jratste un daut ieeschte Jeboot. Un daut tweede Jeboot es met dit jlikj: Du saust dienen Noba jrod soo goot sennen aus die selfst. Wie sellen nich bloos onse Breeda un Sestren em Harn goot sennen, oba wie sellen onse Nobasch uk goot sennen. Even wan daut nich Jeschwista em Harn es, oba dan noch, wie sellen de Leew bewiesen. Un opp dise beid Jebooten henjt daut gaunze Jesaz un uk de Profeeten. Trigj hia no onsen Tekst, de 17. Varsch. Daut es bäta, wan jie doawäajen lieden motten, wan jie Goodet jedonen haben, wan Gott daut soo well, aus wan jie lieden motten, wiels jie Schlajchtet doonen. Soo, daut es bäta, wan jie doawäajen lieden, wan wie waut Goodet jedonen haben. Wan wie lieden doonen wäajen Christus, wäajen doa woat ons nich väl jerecht woaren. Oba de Mensch woat jerecht woaren, wan hee lieden mott wäajen welje Dinja doa. De Dinja, waut hee sikj hia lat scheen gonen. Wiels wan Gott daut soo well, daut es dan bäta, aus wan wie wäajen schlajchte Dinja lieden doonen. En Filippa 1:27: Seet bloos doano, daut jun Waundel met Christus sien Evangelium stemt. Ons Waundel saul met daut Evangelium stemmen, waut Gott ons haft hinjaloten. Un doa sent uk väle soone, wie kjennen nich Christen nanen, oba dee, waut sikj dan Kjinja Gottes nanen, sajen, nu sie ekj wada jebuaren. Nu kaun ekj doonen, waut ekj well. Soone jeft daut, soone Lia jeft daut. Wiels see sajen, daut doonen see dan nu bloos em Fleesch. De Jeist haft daut niee Läwen, de Jeist es wada jebuaren, see haben dän Jeist jekjräajen. Un daut es eene faulsche Lia, es daut. Wie weeten daut aule von ons, waut ons daut romvetalt, daut wie, daut see sajen, dan nu sent see wada jebuaren, nu kjennen see soo läwen aus see wellen. Un daut es nich soo, waut wie lieren doonen. Daut es krakjt daut Jäajendeel. Wiels de Bibel sajcht, daut wie sellen von de Sind wajchbliewen. Wie sellen onsen Näakjsten leewen, soo aus hee ons jeleeft haft. Un woo woa wie dan noch gonen un läwen bloos en Sind wieda? Nich, wan wie werkjlich daut niee Läwen jekjräajen haben, dan woa wie daut nich doonen. Dan woa wie emma dolla sennen, soo to läwen, aus Gott von ons velangt haft. Emma heiljet Läwen to fieren. Auf ekj dan hankom ooda wajchbliew, ekj well von junt hieren, daut jie em Jeist jlikj jesonnen sent. Wie sent noch oppjewossen von Jeist, wie sellen em Jeist läwen. Un hia sajcht et uk, wie sellen em Jeist, soo wie äwareen jesonnen sennen. Un wan wie dänselwjen Jeist haben, dan woa wie uk sennen. Wie woaren dan äwareen jesonnen sennen en Gott sien Wuat, waut hee ons haft hinjaloten. Doa woa wie äwareen äwa jesonnen sennen. Doa woat nich een Mensch soo jesonnen sennen un dän aundren noch aundasch. Wiels daut es deselwja Jeist, waut en jieda Mensch dan es, waut daut niee Läwen haft. un daut jie met ons toop fa däm Gloowen vom Evangelium kjamfen doonen. Un lot junt opp kjeenem Wajch von de Enjsten, dee jäajen junt sent. Un wie sellen uk toop fa ons Gloowen kjamfen. Wie sellen enstonen fa daut, waut doa rajcht es, fa de Woarheit sell wie enstonen, fa dän Gloowen, waut wie haben. Wan wie Menschen seenen, dee brinjen eene faulsche Lia, wie sellen doafäa enstonen, wie sellen de Menschen woarnen. Wiels doa sent väle faulsche Lieren vondoag dän Dach. Un doawäajen rut mott wie fa daut Evangelium kjamfen, wie motten enstonen, wie motten eent sennen en daut. Un wan wie daut oba seenen, daut de Menschen daut faulsche Evangelium brinjen, dan mott wie de Menschen daut sajen. Wie kjennen nich bloos stell sennen. Wiels waut bediet daut fa dee, waut doa jäajen Gott sien Wuat gonen? De näakjste Poat hia en 28. Varsch en Filippa. Fa dee bediet daut Vedaumnis. Fa dee bediet daut de Hal. Daut es waut daut fa dee bedieden deit. Waut doa jäajen Gott gonen. Waut doa jäajen siene Woarheit gonen. Fa junt oba bediet daut Seelichkjeit un daut es von Gott. Soo daut waut wie to kjrieen haben, daut es een Dinkj waut von Gott kjemt. Daut waut siene Kjinja to kjrieen haben. Oba fa dee, waut doa noch dän Soton aus Voda haben, un waut dän veleicht fa emma hoolen, un jieda eena waut dän fa emma helt, dee jeit en de Vedaumnis nenn. Dee woat dan nich daut niee Läwen kjrieen. Dee gonen en de Vedaumnis nenn. Oba fa ons aus Kjinja Gottes, fa jieda Kjint Gott, Gott sien Kjint, bediet daut de Seelichkjeit. Un daut waut Gott ons vesproaken haft. Junt es daut om Christus sien Haulwen jeschonken, nich mol om to jleewen, oba uk fa am to lieden. Ekj räd hia ieescht een bät rut wäajen, doa sent soone Lieren, dee sajen, Mensch saul emma jesunt sennen, ooda Mensch saul rikj sennen, ooda waut emma wie noch wudden kjennen oppnämen, waut sajcht daut hia? Daut es ons jeschonken om Christus sien Haulwen, daut wie noch lieden kjennen. Daut es een Jeschenkj von Gott. Un äwen daut wie aun am jleewen kjennen, daut es een Jeschenkj von am. Daut kjemt nich ut ons selfst. De Kaumf, dän jie haben, es deselwja, waut jie aun mie jeseenen haben un uk nu von mie hieren. Soo, Paulus haft jeläden, Jesus haft jeläden, de Apostel haben aula jeläden. Un woo jleewen de Menschen vondoag dän Dach dan hia derch dise Welt to komen, soojenande Christen, Gott well, daut see nich woaren lieden. Daut es eene faulsche Lia. Wiels, hee sajcht daut hia, daut es een Jeschenkj von am. Hia trigj no onsen Tekst, 18. Varsch. Wiels Christus storf uk eemol fa aul ons Sinda. De Jerajchta fa de Onjerajchte, daut hee ons met Gott toopbrinjen kunn. Sien Kjarpa wort doatoo dootjemoakt, oba sien Jeist läft wieda. Wan wie dit hia bloos ut dän Kontext rutnämen doonen, daut ieeschte Poat en de 18. Varsch, dan wudden see väl mol sajen, hia sajcht, wiels Christus storf uk eemol fa ons aule Sinda. Un to wäm rät Petrus hia? Petrus rät hia fa Christen. Fa aul ons Sinda, de Christen, storf hee doa. De Jerajchta fa de Onjerajchte. Wäa wia jerajchta aus Christus? Christus wia jerajcht. Un wie sent Onjerajchte. Oba wie sent, hee haft ons jerajcht jemoakt derch am. Hee läwd daut Läwen hia opp Ieed fa ons, soo aus wie läwen sullen. Wiels wie kunnen daut nich. Doawäajen jrods must Christus läwen fa ons. Un hee must uk stoawen fa ons. Sien Kjarpa wort doot jemoakt, oba sien Jeist läft wieda. Soo, un waut deed hee met sien Jeist? De näakjste Varsch sajcht daut, un en dän Jeist jinkj hee un prädicht de Jeista em Jefenkjnis. Some Äwasatungen sajen daut uk en Hades. Doa jinkj hee un prädicht hee daut Evangelium noch to de Jeista. Wiels dee motten daut eemol hieren. Dee musten daut eemol aula hieren. Doawäajen jrods must hee doa han gonen un prädjen an daut Evangelium. Hia en 18, en Efeesa 3, Varsch 11: Dit wia soo aus Gott sikj daut von Eewichkjeit häa väajenomen haud un nu derch Jesus, onsen Harn, utjefieet haft. Daut wia een Dinkj, waut Gott soo enjerecht haud. Daut foll am nich lota bie. Daut wist hee aul von ver de Welt äare Grundlajunk. Von dan haud hee dän Plon aul reed. Von dan haud hee daut aul aula foadich, waut hee wudd doonen. En dän hab wie Moot un Vetruen em Gloowen no Gott to komen. Doawäajen ermon ekj junt nich mootloos to woaren äwa waut ekj om junthaulwen lieden mott. Daut saul junt ieren. 1. Petrus 2,24 sajcht: Jesus selfst neem onse Sinden opp sienen eejnen Kjarpa met opp däm Kjriez nopp, daut wie fa de Sind doot sent un fa de Jerajchtichkjeit läwen kjennen. Soo, wan Christus daut nich jedonen haud, wan hee never aum Kjriez jestorwen wia, dan wia bloos fa ons aus Menschen kjeen Rot jewast, oba nu wiels hee ons haft toopjebrocht, doawäajen kjenn wie nu en am läwen. Wiels derch siene Wunden sent wie jeheelt worden. Ekj jleew, wie kjennen ons nich mea väastalen, waut Jesus doa derchjegonen es, wäajen am de Doot to reeden. Woo schrakjlich see dee no han tojereet. Un doano, wäajen hee ieescht must aum Kjriez utschrieen: "Mien Gott, mien Gott, wuarom hast du mie veloten?" Wiels Gott kunn nuscht met Sind to doonen han, doawäajen must hee sikj en Räajen dreien aun Gott, aun Jesus. 24. Varsch: Wiels jie worden aus vebiestade Schop, oba jie haben junt nu oppjemoakt to däm Harn, to dän Hoad, dee äwa june Seelen woakt. Gott wees ons, woo, 1. Johanes 4, Varsch 9. Gott wees ons, woo goot hee ons wia, aus hee sienen eensjen Sän en dise Welt schekjen deed, daut wie derch am läwen sullen. Hee haft eene groote Leew. Wie kjennen bloos seenen, waut fa eene Leew hee fa siene Schop haud, wiels hee schekjt sienen eensjen Sän hia opp Ieed nopp, fa dee to stoawen un dee trigj to brinjen. Daut es waut Gott fa eene Leew haft fa de Sienje, fa dee waut doa daut niee Läwen han, fa dee waut doa woaren noch em Himmel sennen. En de 10. Varsch, daut dit es wie, derch dit es, derch dit see wie, waut Leew werkjlich es. Daut wia nich onse Leew fa Gott, daut wia siene Leew fa ons. Wie leewen Gott goanich. Oba jrods wiels hee ons daut em Hoat schriewen deed, wiels hee ons daut jäwen deed, doawäajen jrods leew wie am nu. Wäajen daut es een Dinkj, waut hee ons jäwen deed, daut es een Jeschenkj von am. Daut hee ons sienen Sän schekjt, ons de Sinden auftonämen. Waut fa eene groote Leew haft hee werkjlich? Kjenn wie daut vestonen? Woo deep de Leew jeit, waut hee haft fa de Sinja? Daut hee sienen eensjen Sän wudd opp de Ieed schekjen, om fa dee to stoawen un dee trigj no am to brinjen. Leewe Frind, wan Gott ons soo goot es, dan sell wie ons uk unjarenaunda goot sennen. Wan wie dee Leew jekjräajen haben, waut Gott auleen jäwen kaun, dan woa wie ons uk unjarenaunda leewen. Dan woa wie nich jehaust sennen, eena jäajen dän aundren. Wiels deeselwje Leew, waut dän Mensch nenjekomen es, derch am, daut es de Leew, waut hee fa ons haud. Un daut es dan uk eene Leew, waut wie sellen fa dän Näakjsten haben. Wiels wan daut nich jewast wia, daut Gott ons ieescht jeleeft haud, wie wudden am nie nich jeleeft haben. Oba nu, wan hee ons ieescht leeft, nu kjenn wie am uk leewen. Un onsen Näakjsten uk. Trigj hia no onsen Tekst, dän 19. Varsch. Un en dän Jeist, na, daut hia ekj soo. De 20. Varsch, dee dan nich horchen wullen, aus Gott noch met an Jeduld haud. Gott haft Jeduld met jieda Mensch. Oba wie kjennen daut äwa un äwa seenen en de Bibel, daut de Mensch deit nich. Daut mott Gott, Gott mott Menschen mol veendren, daut Mensch vehept well. Jeduld haud hee met de Menschen, bloos dee horchen nich. Aus Noah daut Schepp bud, doa wieren oba mol een poa, daut es acht Menschen, dee derch daut Wota jerat worden. Soo, hee must dee Seelen, waut doa dan aula wajch wieren, waut doa em Jefenkjnis sent, dee must hee daut Evangelium aula brinjen. Aul dee, waut doa omjekomen wieren, dee, waut doa jestorwen wieren ver Christus siene Tiet. Aposteljeschicht 20, Varsch 40. Petrus räd to an noch derch väle aundre Wieed un ermond an: Lot junt ut dise vedreide Generation rutraden. Un dee sien Wuat met Freiden oppneemen, leeten sikj deepen, un aun däm Dach wieren doa 3000 Seelen tojekomen. Wäajen waut kunnen dise daut Wuat oppnämen? Wiels hee säd, kjlien bät trigj, säd hee daut, wan hee de Menschen daut schenkjen wudd, waut dee kunnen jleewen. Dit es jrod een Dinkj, de Menschen kunnen mau jleewen, wiels Gott an daut schenkjen deed, waut see jleewen kunnen. Wiels soo aus en Aposteljeschicht 13:48 sajcht, aus de Nich-Juden dit hieeden, wieren see froo un loowden daut Gottes Wuat, un dee, dee to daut eewje Läwen bestemt wieren, kjeemen toom Gloowen. Doawäajen jrods, wan Gott de Menschen daut jäwen deit, doawäajen jrods kjennen dee jleewen. Wan Gott de Mensch daut nich jäwen deit, dan sent see bloos jehaust jäajen Gott sien Wuat. Wiels daut hab wie jlikj aul aula erfoaren. Soo lang aus een Mensch blint es un de Woarheit nich seenen kaun, waut deit een Mensch, wan wie dee daut Wuat metdeelen doonen? Dee sent jehaust jäajen ons. Dee sent fientlich. Fientlich jäajen Gott. Trigj no onsen Tekst hia, de 21. Varsch. Doarom wia daut to seenen, waut Deepen fa ons bedieden sull. Dit es uk aul sea oajch jelieet met een Deepen met Wota. Daut de Mensch doaderch daut niee Läwen kjricht. Daut es eene faulsche Lia. Daut Deepen, daut es nich doatoo, daut wie doaderch daut niee Läwen kjrieen. Wiels daut sajcht, daut es nich, daut ons doaderch de Drakj vom Kjarpa jewoschen woat, oba daut wie Gott no een goodet Jewessen froagen. Doawäajen loten Kjinja Gottes sikj deepen, daut wie Gott no een goodet Jewessen froagen. Daut es nich, daut ons nu de Schwienarie vom Kjarpa jewoschen woat, ooda de Sind. Ekj saj noch mol, doa es nich jenuach Wota en de gaunze Welt, om ons eene Sind aufwauschen. Jesus sien Bloot auleen, daut es jenuach. Oba daut Wota nich. Daut es bloos, daut wie am no een goodet Jewessen froagen woaren. Ooda doonen. Wiels Jesus Christus vom Doot oppjestonen un en Himmel nenjefoaren es un sienen Plauz bie Gott to rajchte Haunt jenomen haft, un Enjel un Autoritäten un Jewaulten am unjadonen sent. Soo, Jesus steit doa nu aun fa ons. Hee steit doa aun fa de Sienje, fa siene Kjinja. Bie Gott, bie de rajchte Haunt es hee. Un steit doa aun fa jieda Kjint. Hia noch dän latsten, Efeesa 1, Varsch 18. Mucht hee junt de Ensecht jäwen em Hoat, to vernämen, woo groot de Hopninj es, dee hee fa junt reed haft, un woo groot un harlich daut Oafgoot es, daut aule Heilje en Christus jekjräajen haben. Un daut jie bejriepen kjennen, waut fa eene riesene Krauft Gott en ons wirkjen lat, dee wie aun am jleewen. Un waut fa eene Krauft es daut? Daut es deeselwje Krauft, waut hee brucken deed, om Jesus vom Doot opptowecken. Dee Krauft lat hee en ons wirkjen. Soo, daut es nich een Dinkj, waut een Mensch ut sikj selfst kaun. Wiels ekj jleew, ekj, waut wie daut en de Werkjlichkjeit vestonen kjennen, waut fa eene Krauft hee werkjlich jebrukt haft, om Jesus vom Doot opptowecken. Waut fa eene riesene Krauft. Un deeselwje Krauft haft hee jebrukt, om Mensch von dän jeistlichen Doot opptowecken. Un dan sajen de Menschen noch mol, see motten noch soo un soo väl selfst doonen. Wan daut oba de Krauft es, waut hee brukt, om Jesus opptowecken. Soo, dan wudden see veleicht doamet noch kjennen sajen, daut see wudden jenuach Krauft haben, om Jesus vom Doot opptowecken. Daut sent Läajes. Daut sent faulsche Lieren, sent daut. Wiels hee sajcht, daut jie bejriepen kjennen, waut hee fa eene Krauft en ons wirkjen lat. Daut es deeselwje jeistliche Krauft, dee hee bewiest, aus hee dän Heilaunt vom Doot oppwakjt un bie sikj to rajchte Haunt dän hechsten Ierenplauz em Himmel jeef. Deeselwje Krauft lat hee en ons wirkjen. Deeselwje Krauft brukt hee, om jiedrem eenen vom Doot opptowecken, dän jeistlichen Doot. Huach äwa aule Macht un Jewault un aule Krauft un Harschoften, dee doa jenant woaren kunnen en dise Welt ooda en dee, dee doa noch kjemt. Dee woaren am aula unjadonen sennen. Doa es kjeene Macht opp dise Ieed, waut doa äwa Christus es. Jesus auleen es Har äwa aule Harn. Hee auleen es dee, waut ons kaun raden, ons daut niee Läwen jäwen. Ekj weet noch, dän latsten, Reema 8, 37. Oba en aul dit hab wie de Äwahaunt, om dän sien haulwen, dee ons goot es. Un daut es Jesus Christus. Hee es ons goot. De sienje. Ekj sie mie secha, daut nich Doot ooda daut Läwen, nich Enjel ooda Jewaulten, nich Jäajenwuat ooda Tookunft, nich de Welt äwa ons ooda de Welt unja ons, ooda irjent eene aundre Kreatua ons von Gott siene Leew scheiden kaun, dee en Christus Jesus, onsen Harn, es. Amen. Lot noch eemol äwagonen toom Jebäd. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia noch eemol ver die. Wie danken die fa daut du daut deist, waut du deist. Fa daut du ons nieet Läwen jejäft hast. Wiels wie ut ons selfst, wie kjennen nich emol Odem holen. Oba wiels du en ons best, wiels du ons bewoaren deist, woa wie uk staunthauft bliewen, bat du trigjkjemst, bat du ons no Hus holst. Daut es auleen derch die, Herr. Un Herr, ekj bäd, muchst du ons uk bloos emma wichtja moaken fa daut, waut du jedonen hast fa ons un waut du noch doonen woascht. Herr, ekj bäd, muchst du ons bloos emma mea Krauft jäwen, daut wie die bloos emma dolla lowen kjennen un die emma dolla ieren, Herr. Daut bäd wie en dienen Nomen. Amen.